غنيني شوي شوي، غنيني وخد عيني، غنيني شوي شوي، غنيني وخد عيني، غنيني كل الحال تميل لها 70، غنيني كل الحال تميل لها 70، وترفرف لها الأغصان من نرجس مع الياسمين، وتسفر بها الركبان، داويني البواطن الطيش. شوي شوي، شوي شوي، غنيني غني وخد عيني، غنيني شوي شوي، غنيني وخد عيني، غنيني شوي شوي، غنيني وخد عيني. لا أغني وأقول للطير من بدر صباح الخير، لا أغني وأقول للطير من بدر صباح الخير، والكبريت مع الخطير، وياي يرد علي. شوي شوي، شوي شوي، غنيلي غني وخد عيني، غنيلي شوي شوي، غنيلي وخد عيني، غنيلي شوي شوي، غنيلي وخد عيني. أحلف لك برب البيت يا مصدق، برب البيت، أحلف لك برب البيت يا مصدق، برب البيت، لا أسحركم إذا غنيت، لا أسحركم إذا غنيت، وأرقص بنات الحي. شوي شوي، شوي شوي، غنيلي غني خد عيني، غنيلي شوي شوي، غنيلي وخد عيني، غنيلي شوي شوي، غنيلي وخد عيني. لا أغني وأغني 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 حليك فني، لا أغني وأغني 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 حليك فني والإنسي بكل الجن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Èolang sè budi ta' jawab, ghi, yu. Èolang napa bhunten? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anèka sowara napa mik sè ta' nyaman nèka, ghi? Sowara, ghi? Jâ-kajâ, ghi? Bilâ bâdâ katemmo sè nyaman, katemmo sè ta' nyaman, ghi? Èajhârna ta' nyaman sampèyan bân kaulâ mangkèn. Ghi? Ghuru sowarana nèng ampon. Mangkèn èjâwâb bân kaulâ ngalerker. Mèghâ paju-ajuwâl marèn, ghi. Èngghi, madâpa' dhâbuna Allah, moghâ èkala'a bân ajunan, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ard. Wa kana Allahu aliman hakima. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ta' jâwâb polè. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman yarani, tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba liman lam yarani, faqad ahabbani." Al-hadits, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, pengasuh pondok pesantren, Miftahul Ulum, dâ' salèrana sè molja, Nyai Hajjah Zulfa, sakeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughânan an-nakhus bil dzikri, dâ' sadhâjâ al-mukarramah, beliau-beliau para syarifah sè ampon alongghu ngajhâri kaulâ ajunan kaangghuy dâpa' dâ' baginda Rasulullah. Samoghâ è dâlem tapangghiyân sè kedhu kalè ka'dinto, kalabân èpimpin beliau-beliau sè ampon penno kalabân èlmo. Samoghâ kaulâ ajunan kaèmpèrna barokana Rasulullah. Jhughânan dâ' hadra Syaukul Muhibbah, èngghi. Oh, Syaukul Mahabbah. Torè kaulâ mangkèn madâpa' dhâbuna Rasulullah tentang ngakan, bâ'ipon. Napa polè, cè' sè sarè kaulâ bân ajunan ngakan, èngghi? Ngakan bân arè, tapè ngakan napa buru ka Allah? Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. È budi ta' ajâwâb terros, salamet napa bhunten? Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Tsalatsatu khisal yubghiduhumullahu yaumal qiyamati bila ghairi jarmin." Tello' parkara kaulâ ajunan sadhâjâ bisa ta' salamet è ajunanna Allah, walau tello' parkara nèka ta' ngalakonè dhusa. Orèng ngakan dhusa napa bhunten? Ta' dhusa, nyaman, tabu' kennyang. Kèng ghi' buru ka narakana Allah. Èkabâlâ'â ngakan sè dâ' remma, kabâlâ'â? Èkabâlâ'â? Bânnya' orèng ngakan aspal. Bânnya' orèng ngakan daun bako, èngghi? Bânnya' orèng ngakan semmèn. Contona, proyek-proyek yontal kabbhi sopala-aspala, èngghi? Nèka bâgiyân proyek. Mon sampèyan jhung sara'an polè. Teka ta' ngakan aspal mon sampèyan rong-terrong orèng patadâ'. Èngghi. Tèngghâl kaulâ ta' napa jâ' rèng èlmo la bânnya' nyèsol la. Kaulâ ghuru ghimeng, dâpa' ka dâlem. Cèthak sakè' dâ' remma rè la can kaulâ. Majârâ neng bân orèng padâ aloy-saloy can kaulâ. Dâpa' toju' è bâbâ kaulâ. Jâ' kaulâ bânnè nyaè. Kaulâ bânnè nyaè ta' padâna sampèyan. Kèng lar nyellor. Terro salamet. Alhamdulillah, bâdâ Syarifah è bingkèng. Saporana Syarifah sadhâjâna. Nyo'on angghebbhâghi ommat panèka tolotot dhusana. Moghâ barokah, ngghi. Al-akulu sè partama èlarang sareng Baginda Rasulullah. Kaulâ ajunan toma' dâ' dhâ'ârân. Dâ' remma carana. Mon terro ta' dhusa. Ghâmpang. Ajunan ngakan pakarna. Mon ngakan karna Allah, kala' samampuna. Mon ajunan kan punten, la bâdâ terrong peccek ngallè ka? Terro tellor. Tellor bâdâ ghi' bâdâ ko' pendhâng nga'-nga', ngala' polè. Èngghi, nasè' adâ' ko' pendhâng bâdâ nyembu nasè'. Nasè' bâdâ jhuko' tadâ' nyembu, nèka sè haram. Dâ' remma sè bhender, ausatuha, tengah-tengah. Walau makan seadanya, ikan asin sambel garam. Nyaman. Odi' èngghi. Odi' nèko mon aghâbângghâ ghâllu, tekka' non tatangghâ nèka kan kabbhi. Mala dhârin senneng ka kaodi'an, kemewahan dunia ini. Boh, lepas kabbhi mattowan, cerrè' ka mattowa. Napa polè ka tatangghâ? Bhender, bhunten? Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Sip, korè. Ta' tao rèng teng-madhetteng terro makalowar lagu. Bhender. Odi' mon ta' sederhana ajunan bahaya. Ngakan mon ta' sederhana ajunan bânnya' orèng pang takaprang ka emma ka'ro sè èkennengngè, sampè' majhuwâl budhu'na pèssè. Èngghi, andi' pèssè 10 juta taghâbây bhândhâ bân ajunan, ghâbây atelloran. Haram! Tojjhuna tabu' terro kennyangnga. Padahal tabu' nèka coma bhuto saala kadarnya, èngghi. Èmaso'na napa'a bhâi korna rè. Walau hidup sederhana, asal suami betah di rumah. Nyaman. Anèka ngallè manton ghi Holil nèka. La jâgâ nèka pon, la bingung nyarè sè lakè' nèka pon. Ayo. Shallu ala Nabi Muhammad. Walau makan seadanya, walau baju seadanya, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan hutang juga tak punya. Enak tidur, enak minum. Shallu ala Nabi Muhammad. Odi' nèka mon èkala' lem-kalem, èpaburu ka Allah, maka kaulâ ajunan salamet. "Walaqad dzara'na li jahannama katsira minal jinni wal ins." Ma' cè' liya'en kana'. Mara ngajhi ghâllu, yu. Allah, sanèka. Sabâ' ka dâlem, sabâb orèng sè mèreng ayat-ayatta Allah, è bâkto odi'in paghi' è ajunanna Allah, èrekkam bân Allah, èsabâ' neng dâdâna kaulâ ajunan. Mèreng ajunan paghi'. Mon ta' mèreng sakalè, ghun karo ghaibbhâ sè èpèrengngaghi, ghi' padâ ghu'-lagghu'. Sampèyan ta' bhâkal nemmo èra. Èterrossaghi ayat Allah. "Walaqad dzara'na li jahannama katsira minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubshiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adhall. Ulaika humul ghafilun." Manossa sè ta' salamet sè partama, sè èsabâ' dâlem naraka jahannama Allah, sè terdiri dâri jin bân manossa, èngghi panèka tentang atè. Lahum qulub. Qulub nèka ma'nana bâdâ è dâlem atè, ali-bâli qulub. Atè kaulâ ajunan sè ta' ètemmo orèng kecuali Allah sè tao. Èngghi. Anèka tentang atè. Dhâddhi, bilâ atè kaulâ ajunan èdidik dâri ghi' kènè' sabâ' pesantren, èpakennal bân para fuqaha, èpakennal bân para mufassirin, èpakennal bân para mujtahidin, insyaallah kaulâ atè ajunan sadhâjâ salamet è ajunanna Allah. Amin. Bilâ ampon èsètèr atè, kaodi'ân panèka, bânnè atè èsètèr napso, èngghi, atè nyètèr kaodi'ân, bânnè kaodi'ân sè nyètèr atè, maka kaulâ ajunan sadhâjâ, bilâ atè ampon nyètèr kaodi'ân, kaodi'ân kaulâ ajunan sadhâjâ sala. Bâdâ tatangghâ kellar mellè Mercy, ta' andi' èrè, ta' sakalè. Jhâ', bâ'na ta' terro, Lè', wa' tatangghâ malao' mellè kellar mellè Mercy, Lè', sè arghâ samiliyar koma empa'. Dhu, ta' terro sakalè, Ka'. Èghâl, la matè ta' ngèbâ Mercy. Salamet atèna. Bâdâ tatangghâ emmas adhu'-kondhu'. Sampèyan sè ma' dhâddhi adhu'-kondhu' jhâ' sagram kana ta' andi'. Lambâ' emmas kabinè bân sè lakè' èjhuwâl kabelli tapai. Ghi. Mellasar. Mon atè adâ' è dâlem ngoca', "Lebur, yâ, mon ngabâs rèng emmasan. Engko' bilâ sè emmasna?" Jhâ' ngalèrèk ka kaulâ, kaulâ masih ta' andi' emmas, ghi. Sampèyan, "Engko' bilâ?" Èpabâli ka Allah. Dhu, dhina, Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Yauma yuhma li jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Hadza ma kanaztum li anfusikum, fadzuqu ma kuntum taknizun." Sanèka. È attas mathetteng, Bâbâ. Nyaman ta' nyaman? Oh, nyaman, kok. Sènga' engko' rowa è attas mathetteng è bâbâ lèpo' sanèka. Padâ senneng neng bân rèng matè, èngghi. Tè sampèyan mon ta' tanyeng berarti matè atèna. Bilâ atè matè, bâdâ ayat Allah ajunan ta' ajâwâb Allah, berarti atèna ajunan atè sè calaka' bâdâ è ajun Allah. Jâwâb tè, jâwâb. Yauma yuhma, nèkala Allah mapanas dâ' ka harta-harta kaulâ ajunan. Mènangka baginda Rasulullah kènto, è dâlem hal sehari-harinya, baginda ka'dinto ta' kasokan, dâ' ka dinar, dâ' ka dirham, nèka sanget ta' kasokan. Mèla baginda Rasulullah pernah adhikanan dâwi Aisyah, biasana nyambhut, "Ya Humaira," pas obâ, "Aisyah, bâdâ dimma bâ'na Aisyah?" Ca'èpon Rasulullah. Berarti Rasulullah bilâ adhâbu sè ka'dinto bâdâ kasokan. Berarti bâdâ kasokan. Ternyata ponapa sè èastanè Rasulullah è bâkto ka'dinto? È bâkto Rasulullah lastarè ngalaksana'aghi solat jamaah asar sè bâdâna neng è masjid ka'dinto, Rasulullah ngolatè orèng nangès sebelah kananna. Olo' salam sè kanan, pas bâdâ orèng nangès, sahabat nangès. Ètanya Rasulullah bân dâri sebelah kacèr, "Arapa sahabat roma nangès?" Ètanya'aghi bân sahabat ka sahabat panèka, ternyata ampon tello arè tello malem ta' ngakan. Ampon tello arè tello malem, ampon ta' adhâ'âr. Akhèrra mator ka Rasulullah, "Arapa, Can, ma' nangès rowa? Yâ bâ sèngko' ma' moka'na seddhi. Ka'dinto pon tello arè tello malem Rasulullah ta' adhâ'âr." Rasulullah ta' adzikir kana bhunten, langsung entar ka dâlemma, langsung adhikanan dâwi "Ma kana syai'un ya Aisyah? Apa bâdâ sesuatu è dâlem bungko rèya sè bi' engko' èbâghiyâ ka orèng jârèya?" Sobung Rasulullah nangèng coma karè korma tello biji ka'dinto Rasulullah. Kemma korma jiyâ, wa' tang sahabat bâdâ sè lapar. Mon bâdâ pimpinan kadhi panèka, insyaallah jamaahna ta' kèra bâdâ sè mellas. Èngghi? Mangkèn nèka rèpot, napa polè kaulâ? Ayo, jhâng ta' èberri' pèssè, ta' entarè polè. Yauma yuhma li jahannama fatukwa biha jibahuhum. Apa-napa Rasulullah ma' nyontowè kaangghuy tadâ' dhunnyana è dâlem-dâlemma? Apa-napa? Sabâb dhunnya sè èdina kaulâ ajunan sadhâjâ, sè èdina matè kaulâ ajunan sadhâjâ, mon ta' buru ka lembaga, mon ta' buru ka li sya'airillah, fa innaha min taqwal qulub, maka dhunnya nèka bân Allah bhâkal èpadhâddhiyâ bentuk setrika, sè ka'dimma setrika nèka bhâkal èsetrika'aghi ka orèng sè andi', mangkèn torè, sampèyan matè andi' dhunnya, mobil empa', èngghi. Abâ' na' poto, ta' èghâbây syiar, dhusa ta' dhusa? Nyongngo' ghâllu, embu'na lakon napa? Mon bân embu' la marè pamondhuk, bân embu' la marè ngakan pocana pondhuk, la ka Sidogiri 8 taon, èngghi, ta' bhâtella 7 taon, èngghi. Sè èpabinè'na, Pa', èpaèssè èlmo kadâ', dâpa' nandhuk na' poto, ta' pèlak. Dâpa' nandhuk èojhi rèng seppo sè ahli ilmi panèka bân Allah. Maka rèng seppo ta' andi' tang-tangan sesuatu. Mala sè andi' kawâjibhân nèka na' po. Tapè sabhâligghèpon, mon ajunan odi' karana bâng dhunnya, "Ka', mangkat Malaysia, engko' terro abângona bânnya'." Dâpa' sè tè. Jhâ' bâng tabâ. Kabbhi nèka masalah al-akul. Masalah ngakan. Mon masalah ngakan èrajâi, maka kaulâ ajunan ta' andi' tabungan akhèrat sakalè. Buruna coma kawè. Alhamdulillah, Nyai Zulfa sa'at samangkèn ngerana'aghi ajunan rabu dâ' ka'dinto. Tojjhuwân ma'lè kennal dâ' baginda adâ' polè sabâb til-lantil kaulâ ajunan. Duwâ' coma bu' nyi, parajâi dhusa ommaddhâ Nabbhi Muhammad, tapè na' potona ghi' ghellem apolong bâdâ è maudhi'ar Rasul. Insyaallah, rèng seppo sè tadâ' omor panèka lobâr dhusana sampè' dâpa' dâ' yaumul nèka sè partama. Sè kapèng duwâ', walaupun kaulâ ajunan bânnya' dhusa ca'na sè ghuru lobâr, sè kapèng duwâ' andi' dhil-landhil Nabbhi Muhammad ghu bhâkal ngèrèna'a kaodi'na kaulâ ajunan bâdâna neng è Yara Mahsyar. Yara Mahsyar nèka bânnè pas akodhungan kadhi panèka, tèngghi, Bu Zul. Ta' akodhungan kadhi panèka. Posisi padâ abhângkang manossa, posisi arè bâdâ è attas bun-embunan. È bâkto panèka Allah adhâbu, "Yauma nasuqul mujrimina ila jahannama wirda." Maso' kabbhi orèng sè lacot dâ' dâlem tang naraka, sè lebbi engko' bâ'na èghiring kalabân kabâdâ'ân wirda, lapar. Nah, karna mangkèn nèka ollè petthok, ta' kèra lapar sampèyan. Kènga'è dhâbuna Nyai Zulfa sè ghellâ' ta' sapertèna. Èngghi, ta' sapertèna. Sampèyan palèman marèn ngèbâ barokah, barokana tawassul, barokana shalawat nariyah, èngghi. Kabura maqtan indallah. Lima taquluna ma la ta'malun. Rajâna dhusa pamimpin, èngghi panèka apa yang dikatakan tidak sesuai dengan pekerja. Nèka, nyoro asolat ka orèng, nyoro amolot ka orèng, tapè dhibi'in sengka bânnè soro sengka, ghu-lagghu nèka salo, Ibu, nè, napa ca'na rong long-polong è alam dhunnya. Yub'atsu ma mata alaih, orèng bangkit è ajunanna Allah nèka sesuai kalabân kaodi'na. Mon kaodi'anna ajunan asareng syarifah, asareng para nyaè. Bân Nyai Alfu Laila polè, matè bâca sakalè ajunan, nè. Kèya, bân kaulâ polè abhâreng bân Nyai Zul tèngghi, nè. Insyaallah paghi'. Ponapa ca'èpon kasokanna Allah? Sabâb kaulâ noro' dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâna neng dâlem Al-Qur'an sè èsebbhuttaghi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin." Shadaqallahul adzim. Bânnè ètotop panèka shadaqallah nèka. Sampèyan pas jâgâ dhâggi'. Pon. Pakon padâ, Pa', ngajhâk dâ' ka warga. Dhâddhi kaulâ nèka tugas, Nyai Zul. Tugas sabhânarè ngajhâk. Ya parkara sè èajhâk ta' endâ' ya atorna. Èngghi. Kaulâ dâri jhâu dâpa' ka iyâ terro kennal ka yu-yu nèka. Allah lebbi ngolatè ponapa kasokan kaulâ ajunan. Walaupun ghir budi ta' tao ka kaulâ, enga' sapa nyaè rowa, karna jhâu matè bi' la bureng kabbhi èngghi. Kaulâ masa' jelas ka sampèyan. È ajunanna Allah ètemmo kabbhi ghu aku. È bâkto ngisi taon sè kapongkor bâdâ neng lem gudhâng. Èngghi. Orèng padâ atowat kabbhi, panas kabbhi èngghi. Èobâ mangkèn dialihkan, bâdâ neng di bawah dedaunan Riyadul Jannah. Walaupun Allah nyipta kaulâ ajunan èuji, èngghi, tapè torè kaulâ ajunan pakuwat atas ujian sè èparèngè. Sabâb Allah panèka nyipta coma duwâ', èngghi, bilâ bâdâ senneng, bâdâ sossa. Bilâ bâdâ lakè', bâdâ, bilâ bâdâ tangès, bâdâ diyem. Bilâ bâdâ odi', bâdâ, bilâ bâdâ katemmo, bâdâ apèsa. Yap-siyap kaulâ ajunan apèsa sona poto. Ya Allah. Yap-siyap kaulâ ajunan apèsa bân neng-sennengngan. Udzkuru hadimal ladzat. Enga' napa sè bisa mapotossaghi ka kanyamanan dhunnya, èngghi panèka patè. Dhâddhi kaulâ ajunan bilâ bâdâ pertemuan pastè bâdâ perpisahan. Torè sebelum kaulâ ajunan apèsa bân para ulama, sebelum nyabâ panèka ètaro, èpalocot dâri jasad, torè kaulâ ajunan paongghuwân ngabdi ka Allah. Manabi ngabdi dhibi' korang ajunan nyarè rombo. rombongan. Kerrong napa bhunten ka kulâ, yu? Ha, kerrong, ngghi. Tandhâna mon kerrong marèna kompak kè kulâ asalawat, èngghi. Bânnè karo ennèng sè bisa asalawat, kulâ bisa kèya tekka' rèk-ngerrèk, èngghi. Ngèrèng. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam alaika. Bhânto, na', bhânto kulâ, na'. Ya Rasul. Sè gringging malè bârâs, torè. Ngadek. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Palèng moljâna manossa dhâri ma'siyat èraksa, èalem sareng sè kobâsa, rahmat dâ' alam karassa. Ya Nabi, ya Nabi, ya Allah, ommat ajunan saat samangkèn padâ ngadek. Ya asalam takbir ajunan, ya Rasulullah. Nyo'ona è dhâlem ngadek ka'dinto. Dhâddhiyâghi saksè bâdâ è ara mahsyar ajunan, ya Allah. Sapora'aghi dhâri sèfat lapar, sapora'aghi dhâri sèfat panas, sapora'aghi dhâri sèfat sakè'. Jhâ' palowangaghi dhâdhân ka'dinto sè ngadek saat samangkèn, sè ngangkat tanang, ya Allah. Padâna arè sè nyonar, pètodhu dhâri kasasar, kadhi pornama sè ghântheng, manyinar atè sè petteng. Ya Nabi, marhaban ya Rasulullah. Kalabân lantunan shalawat abdhi dhâlem sadhâjâ. Assalam takbir dâ' ajunan, ya Rasulullah. Sadhâjâ sè sakè' nyo'ona syafa'at, ya Rasulullah. Sadhâjâ sè cangkolan sapora'aghi, ya Rasulullah. Olataghi ommat ajunan sè saat samangkèn padâ ngadek ngormat atas kelahiran ajunan, ya Rasulullah. Allah. Dhu èsto ongghu ajunan dâ' ommat tager kèr-pèkkèran sampè' sèdhâ ta' èlang. Emba dâ' ommat mè' palang. Allah. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasulullah. Telaga Kautsar ajunan sè kalowar dhâri astana ajunan. Sadhâjâ jamaah pabisa'aghi nyèyom padâna ajunan, ya Rasulullah. Astana ajunan, ya Rasulullah. Arè dhâddhi saksè, bhumè dhâddhi saksè, langngè' dhâddhi saksè, malaèkat ajunan, ya Allah, padâ nyaksè'è dâ' jamaah sè hadir saat samangkèn, ya Allah. Neng è mustawan ajunan èparèngè panghormatan, ajunan mator ta' jembhâr. Mon ommat è naraka èobbhâr, ya Nabi. marhaban. Ya Rasulullah. Kalowar aèng soca, ya Allah. Atas kasokanna ajunan, ya Allah. Samoga aèng soca dârâ manossa, towadhâ manossa. Saat samangkèn dhâddhiyâ towat sè samporna kaangghuy ningkattaghi iman bân Islam, ya Allah. Shalawatullah alaika. Ajunan èpatabâri napa sè èkasokanè. Ajunan mator ta' jembhâr, tako' ommat ta' mèlo duman rahmat. Ya Nabi, salam alaika. Sapa sè ngèdhing saat samangkèn, ya Rasulullah? Sè èparèngè ajunan, ya Allah. Dhâddhiyâghi kasampornaan odi' bâdâ ya Rama Syarpati. Ya Allah. Shalawatullah alaika. Duh, Kanjeng Nabi Muhammad, pangèsto dâlem shalawat, nyo'on parèngè syafaat è dhunnya kantos akhirat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habiballah. Ya Rasul, pangaterrona para kanca kaangghuy èanggep ajunan, ya Rasulullah. Nyo'on èparèngè tekka hajat, ya Allah. Ya Habib, sadhâjâ kanca para jam'iyah muslimat shalawat nariyah, pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhâuwaghi sadhâjâna dâri bala musibah, dâri alam dhunnya kantos ka alam akhirat, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Dan kaulâ apatanya sè terakhir.